Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemberlakuan larangan kantong plastik di Banjarmasin menjadi daya tarik dari daerah lainnya di Indonesia. Salah satunya adalah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, nang mengunjungi Kota Seribu Sungai jelang tengah hari Senin 1 Maret 2021. Berbagai pertanyaan pun muncul dilontarkan wakil rakyat dari Kota Palangkaraya. Pemberlakuan larangan kantong plastik di Banjarmasin menjadi daya tarik dari daerah lainnya di Indonesia. Salah satunya adalah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, nang mengunjungi Kota Seribu Sungai ini jelang tengah hari Senin 1 Maret 2021. Rombongan anggota Bapemperda DPRD Kota Palangkaraya ini disambut Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, di ruang mini gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Berbagai pertanyaan pun muncul dilontarkan wakil rakyat dari Kota Palangkaraya. Melalui pengurangan kantong plastik sudah jalan dan mendapat penghargaan dari pemerintah pusat. Nah, mungkin yang ingin kami ingin gali, tentu banyak tantangan dari masyarakat gitu ya. Artinya, kayak kami ingin tahu bagaimana sosialisasinya terhadap masyarakat, terutama di kelas bawah, karena kita sekarang ini sudah keenakan gitu menggunakan kantong plastik gitu dan penggunaan plastik semua kemasan dan lain sebagainya. Nah, mungkin kami ingin mengetahui gimana sosialisasinya kepada masyarakat sehingga bisa berhasil walaupun belum ke tahap perda. Perwali ini kan tidak ada sanksi istilahnya, tapi sudah bisa jalan. Nanti mungkin kalau perda baru kita berikan sanksi, terutama di toko-toko modern maupun di pasar gitu. Jadi itu aja, Pak, bagaimana sosialisasinya terhadap masyarakat. Ketua Bapemperda Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Rudianto, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan kunjungan kerja ini berkaitan tentang peraturan Wali Kota Banjarmasin terkait dengan pengurangan kantong plastik, karena bisa mengurangi populasi ratik plastik di tempat pembuangan akhir atau TPA. Rudianto menegaskan, mereka ingin menggali informasi lebih banyak lagi agar nantinya peraturan daerah tentang pengurangan kantong plastik bisa diterapkan dengan baik di Kota Palangkaraya. Studi banding dalam rangka penyusunan draft raperda di Palangkaraya, yaitu pengurangan penggunaan kantong plastik. Nah, jadi di sana memang belum ada. Makanya tahun ini masuk dalam program Bapemperda kita. Nah, karena ada informasinya sudah di-browsing di Google, Banjarmasin punya perwal, peraturan wali kota. Nah, mungkin nanti sebagian dari, apa namanya, isi perwali itu mungkin kami sunting menjadi bahan dalam penyusunan perda kami. Sebagian mungkin nanti. Nggih. Ya, karena mengingat kesamaan, apa namanya, wilayah kita yang berdekatan dan memang Kalimantan Selatan ini kan kakaknya Kalimantan Tengah. Iya. Jadi Kota Banjarmasin kakaknya Kota Palangkaraya, itu anunya. Jadi kita lihat, kita banyak memang mencontoh ke Banjarmasin. Sementara itu, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, sangat mengapresiasi keingintahuan anggota Bapemperda Kota Palangkaraya tentang pemberlakuan larangan penggunaan kantong plastik hingga ingin membuat perda. Padahal aturan di Banjarmasin hanya berupa perwali. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan bila ke depannya Banjarmasin pun ingin mempertegas lagi larangan penggunaan kantong plastik ini, agar nantinya kada hanya larangan tersebut berlaku di toko modern, tapi jua bisa diberlakukan di pasar tradisional, sehingga warga bisa beralih menggunakan bakul ciri khas urang di banua. Pertama, kita memberikan apresiasi ya, mereka ingin, mereka ada punya planning membuat peraturan daerah tentang penggunaan kantongan plastik ya. Artinya, kita sudah ada sesungguhnya aturan hukumnya, hanya melewati peraturan wali kota. Ini saya rasa mungkin bagus untuk memberikan sharing kepada mereka juga kan. Kita intinya, walaupun di Kota Banjarmasin ini dengan menggunakan perwali ya, tetapi paling tidak kita sudah ada gerakan sekian persen untuk penanganan masalah sampah kantongan plastik ya. Nah, ini akan mereka pelajari ya, lebih awal mereka untuk melakukan bahwa kantongan plastik itu dituangkan dalam peraturan daerah. Nah, ada perbedaan peraturan daerah dengan perwali itu kan, kalau peraturan daerah kan ada sanksi hukum dan denda. Kalau peraturan wali kota kan hanya tindakan tipiring aja, saya rasa seperti itu, tidak ada sanksi secara hukum, tetapi juga ada berkaitan dengan sanksi administrasi. Nah, nanti jadi bahan pertimbangan DPR kita Kota Banjarmasin juga ke depannya, apakah nanti perwali ini akan kita tingkatkan menjadi peraturan daerah. Berarti akan ada usaha Pak untuk menaikkan. Paling tidak ada usaha dulu. Ketika nanti di kelasnya dinaikkan jadi peraturan daerah, tidak begitu susah ya nantinya untuk diterapkan di dalam perdanya. Untuk Kota Banjarmasin saya rasa seperti itu. Matnor Ali F menambahkan, kemungkinan perubahan perwali menjadi perda akan dilakukan di tahun 2022 mendatang. Bila nantinya sudah menjadi perda, maka dalam setiap rapat pun kada diperbolehkan lagi menggunakan banyu kemasan nang menggunakan plastik.